tiseḍwin. Yeẓru deg webrid ay tekkes tifednin. Ay idduqqes wajjaj, ay ɣzar, ay iḥmer. Abrid-inu yaggwaj, ma aḍar-inu yuḥar. A Ṛebbi, ay bberwi aɣzar, a Ṛebbi, a t-neẓwa, a naweḍ ajemmaḍ, arma d aziza. Ya nnewwac tacamrač, axubadu n yeɣzar, nettat d taquḍaṭ, aṣefṣaf d azirar. Luleɣ di teqbilt n Kzennayen, d cariɛ 8, ddayra n Waknul. Melmi bdiɣ, yeɛni, di lɣnuj, li'anna neccin mi neǧǧa d imeẓyanen, ǧa xmi ntegg twiza, niɣ xmi nessarwat, nmejjar, yeɛni, tmayzi nessefsis xaf-nneɣ, yeɛni, tamara, netɣennaj. Netɣennaj, niɣ xmi nesbedd arum, niɣ deg wuraren, tahaqat ǧa ɣar-neɣ. Maca neccin wa ɣar-neɣ bu imedyazen, yeɛni itɣima baba-s, x yemma-s, d xali-s, tɣennajen. Ijjen itɣennaj, ijjen itiqar, ijjen, amya i ɣar-neɣ, yeɛni. Melmi bdiɣ ttesjil ḥtta 2000. Temẓi-inu, turid, tamẓi tamezwarut, bdiɣ di truksa. Awarni truksa, tayarza d wemjar. Haqq cmi niɣ ntawi dik ccuḍen. Zagna. Yeɛni nxeddem, jan, manayenni, jan maḥelli. Yeɛni n tmurt-nneɣ. N tmurt-nneɣ. Min ǧa ɣar-neɣ nneḍni, yeɛni neccin, ǧa wa teɛtimid c xina, xtas ḥaǧa zɣa barra. Ama cnu lxuḍar, xeṣṣa-ten aktar n waman, am waman haqayen, da twalam zdat-neɣ. Ǧa, yeɛni min ɣani zi, yeɛni, ǧa rwacun, ǧa rwacum. Rwacum, yeɛni lḥayawan. Niɣ twacunt, lmaciya, yeɛni, tkesibt. Ta ǧa din ddar. Mani nzayed cwiṭ, ssebɛinat, tmaniyinat, teffeɣ Leɛrayec, ǧiɣ di Leɛrayec. Zi Leɛrayec, ǧa wa ssineɣ cay, yeɛni lqima n tmaziɣt. Maca wa da yarrin ssneɣ lqima n tmaziɣt. Ǧa din ijj uspanyu, yeznuza churro. Yeɛni meqqaren sfenj niɣ afarduq. Ǧa yeznuza. Ufiɣ yessawal s tutlayt-ines. Ufiɣ yessawal s tinat, spanyul. Iski ula necc dewreɣ ad ssiwleɣ s tutlayt-inu. Yeɛni s lluɣa-inu. Mani ɣa ṣaraḥ xaṣṣeɣ, yenna-yi Ṭuma. Nniɣ-as necc qa d Maziɣ, ucayt-id s tmaziɣt. Yenna-yi, yessiwel akid s taɛrabt, yenna-yi necc wa ǧiɣ bu d Maziɣ. Nniɣ-as qa ula necc wa ǧiɣ bu d Aspanyu. Srid-ayi. Idan, taqat yarra-yi ad ssiwleɣ s tmaziɣt. Sni ǧa lidaɛa n Tiṭṭawin, ǧa ɛad ɣas tawessuɛ, ǧa ɣas 1053 kilohertz, ǧa tessawaḍ, yeɛni, ɣar 100, ǧa ɣas ṣṣut yeṣfa. Ǧa lidaɛa n Rrbaṭ, ǧa teṭṭef-it ɣar jit n Taza d manayni. Ǧa ɛad wa yeǧǧi liɛlam, ama cnaw lux. Yewt-iyi rnfat ira xerxar xuḍar ttwarun tmaziɣt amedyaz itirar. Ya xemmir mejdur lmuzzun ibis, akkar amaziɣ wa yeqqim bu yiḍes. Ssenni ma ǧa ǧiɣ di Tiṭwan, ǧa temrasal ak lidaɛa n Tiṭṭawin. Dini, k juma-tneɣ ij lmudiɛ, ǧa Muqtadir, ǧa netta, Tɛemmanti Ḥmed, neckar-it ɛebr lbernamaj haqat. Ǧa irezzu di tmaziɣt. Ca tmaziɣt am tura m idurar n winat n Kzennayen, dis n tmaziɣt aṭas, dis aṭas n imawalen. Neqqim nessawaḍ awal-nneɣ. Ssenni fekkreɣ ɛla anna ad sejleɣ. Awwel uɣniya, tamezwarut n uɣennij, xseɣ ad ɣennjeɣ, li'anna necc baba ag yemmuten, yemma ɛad wa temmutc. Ad ijj Ṛebbi yemma-tneɣ d yemma-s, hna. Yeɛni ǧa, deg umezwaru ǧa qqareɣ baba-inu baba. Walakin ǧa ṭṭareɣ zay-s, dewreɣ x yemma-inu. Tamezwarut. Yemma-inu yemma tɣireɣ wa ntemsebḍi. Yemma-inu yemma tɣireɣ wa ntemsebḍi. Ǧa taǧi ddurtu yarra xafi tiri. Ǧa taǧi ddurtu yarra xafi tiri. Daqat, awal awa, itawi-d afaras akked yemma-s, urtu, niɣ mi qqaren axrij, yeɛni itegg tiri x memmi-s. Li'anna taqt. Tusa-d l'uɣniya wis tnayen, netwali d neccin iḥudriyen-nneɣ, Ja marra xarsen illa ad ffɣen zi tmurt-nsen. Cen tamurt-nneɣ dis aman, dis tamurt, dis yeɛni, ja ssatameɣ ad nexdem da. Tusayt-nni n tɣerrabut. Nenya di tɣerrabut n texmam ɣer ujenna. Nenya di tɣerrabut n texmam ɣer ujenna. Zzayneɣ tamurt-nneɣ d yemma-tneɣ i nejja, nejja-neɣ ya Rebbi. Yeɛni nec ẓriɣ manaya aqa-t n tɣerrabut. Ja xmi da yettas iḥudriyen yettejjan yemma-tsen, niɣ mecḥal yetmettan deg waman. Tɣima yemma-tsen d tayujit zi memmi-s, niɣ d baba-s, ta aqa-tt ja tga dinna. Tusa-yi-d ict nneḍni, li'anna ufiɣ iwdan teffɣen zi ddur-nsen. Ssaɣen mac nna uggan ɣa tneddam, u qqaren a weddi aqa yetweqqiɛ lmacakil di tneddam. Li'anna ma yella nexwa-d kulci zeg idurar, zeg imezdurar, niɣ idurar, li'anna imezdaɣ idurar, qa neqqar imezdaɣ idurar, da ikzennayen, qqaren imezdurar, yeɛni sukkan rrif. Ja xmi d ɣa nas ɣer temdint, tafeɣ dis lmacakil, tara siggur iḍeyyeq ḍḍajij dinat, iden di taqt. Wa ya Sidi Rebbi, Sidi ar d-zzineɣ, tudrin aqa redrent, mani ɣa nezdeɣ, arra-neɣ ɣer ddcar, a tamurt mmi d-nwa dis man ɣa neẓẓar wa. Ta illa xiseɣ nec iwdan ad d-wjen ɣer tudrin-nsen, ɣer mani s d-usin. Fennan Mebruk ṣṣaraḥa fennan بذاته وبصفته معجب به لدرجة يعني tameqqrant, amec ǧan zis muɛjabin jamiɛ ccabab n Arrif, jamiɛ ccabab imaziɣen, لأنه فنان يبدع، iqqar ca الأغاني الصراحة حساسة، yessawar x leḥwayej اجتماعية، ad nedker مثلا tenni tɣerrabut, لأن da yessawar x الهجرة السرية الغير القانونية، ki ṭaḥen dis aṭas n yiwdan ḍaḥiya, ccabab, aryazen, timɣarin, ṭaḥen di rebḥar, ǧǧan yemma-sen tiyujirin, baba-sen, yeɛni ij lazma teqseḥ aṭas bac bnadem ad iɛic amya, lɣurba, d yina ad yuɣ Urupa, u yessawar aṭas n lɣnuj ɣas, matalan, lefraq, yessawar wa yemma, yemma, lefraq n yemma-s, yessawar matalan x tmurt, yessawar x ssiyaḥa, yessawar, yeɛni aṭas n leḥwayej yessawar xasen bezzaf. Am dawen-nniɣ, ja win yeǧǧan ssa d akzennay beɛda, ja yiwet ɣer lidaɛa, lfennan Mudrus, yeɛni ta ssnen-t, u ja yewca aṭas n aɣani i tinat i lidaɛa. Maca Mudrus, ja itegg awaren-ines, maca ja yessi-d ǧɣa n tmaziɣt. Li'anna neccin ɣa-neɣ ayiwez niɣ n jeɣnuj, niɣ xmi ara ffɣen xra n labuya, ad tafed wa ǧi bu tmaziɣt n idurar ɛaqd. Iden, taqt. Tesri ɣer labuya, yetɣira yid-zri, yetɣira yid-zri. Ja teǧǧa tazeǧǧit deg ujennat taziri, deg ujennat taziri. Hedra, yeɛni, ra labuya ya haqat, xef nessawar. Ra labuya, nettat, ja am xas qqaren, ja teǧǧa tazeǧǧit n waẓri. Li'anna ja teǧǧa ijjen tḥenjirt, ja d-iǧǧa waẓri aṭas. Ja teǧǧa, am qqaren, zzaɛima n teqbilt, ja teǧǧa tamɣart, ja temmal-asen. Ja tɣenna jen xas. Iden, ad nedwel ɣer Mudrus. Li'anna Mudrus, ja yeṭṭef am tesramt-nni. Yessriɣ timura, s aman wa tewwiḍeɣ, yennan-ay din zzin, necɛed wa tiqeɣ, ssatmeɣ i Rebbi, deg ussan ad inaḥeɣ. Lmihrajan, yeɛni, nekka, yeǧǧan muhimmin, tenni n rrabiɛ di Fas, lmusiqa rruḥiya n Fas, lmihrajan dinni n tmaziɣt. Zriɣ di lmihrajan n Imilcil, Sɛidiya, di Spanya, Barcelona. Nesɛda di Taza. Nesɛda di Nujum n Rrif, ak lqanat ttanya, ak lqanat tamezwarut di Rrbaṭ. Sɛdiɣ lmihrajan di Mesraḥ Muḥemmed Lxamis, yenna din ttekrim, ak المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية. Sɛdiɣ ak di lmihrajan yeǧǧan di Ṭanja, Tawiza. di Lḥusima, g Arid, di Lḥarc, g uraqam umi qqaren Temsaman n Anwal, di Nnaḍur, g Imsagaren, Ilmas. Lmuhim, lmihrajanat marra, u ruxa idwir ijjen, nesɛda ijjen lmihrajan, ijjen muhim, nesɛda ijjen teggwit, niɣ ijjen umsiya, di lmesraḥ Muḥemmed Lxamis, nmun dis Imaziɣen s kulci. Li'anna neyya dis Laṭlas, neyya dis Sus, d Arrif. U man nezri ɛawed yinat di lmesraḥ Muḥemmed Lxamis, s lmunasaba n lxiṭab n Muḥemmed Ssadis Ajdir, man yuca linṭilaqa n lmeɛhed lmalaki للثقافة الأمازيغية, taqa tcerref ayi anna dis ḥeḍreɣ, raḥeɣ ijjen twara dis kamuɣenni, raḥeɣ ijjen twara dis kacaɛir. Yeɛni di taɛaqat di lmesraḥ Muḥemmed Lxamis, u ja yeǧǧa liqbal zi lɣaci, umi qqaren ljemhur, yeǧǧa d ameqqran aṭas di lɛaṣima n Rrbaṭ. Fennan Mebruk, zɣar ṣṣinit n tmurt-nneɣ. Yeɛni, netḥessa xas aṭas n reɣnuj, aṭas n cciɛar, nẓar di ttelfaza, iqɛed ca n wawal zeɛma d iṣebḥanen x tmurt, x yemmatneɣ, x rejdud-nneɣ iqdimen, x imjahden, tuɣa tebda yessawar di reɣnuj-nnes u netta ɣas reɣnuj-nnes iqqa lkalimat-nnes, u tsennet bu x ca n cciɛir nniḍen, u lḥemdulillah, yeɛni, ccin snin danita deg wudem-nnes qbel ma t-nessen kafennan, nessen-it di ccexsiya-nnes, taryast-nnes, nessen-it ijj linsan d acrim, s lqac-nnes s tmaziɣt d acrim, u nettra xas, yeɛni, nessen familya-nnes marra, tuɣa nessen-it aṭas zi mani, ma kien danita, u lḥemdulillah, yeɛni, netmenna mri ɣa-neɣ ǧǧan fennanat aṭas ammu, ad ltazmen s reɣnuj n tmaziɣt, ad ɣasen yiri l'uɣniya n tmaziɣt, yeɛni, ssawren x tmurt, ssawren x idurar n tmurt-nneɣ, ssawren x min d-iṣebḥan di tmurt-nneɣ.